إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nou kontign avek explikasion hadith nimero 6 ki nou ti koumanse lasemenn dernier. Alor kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, hadith ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pa zalou enn a lot, pa pous pri dan enn lartik san ki zot ena lintansion pou aste li, pa deteste enn a lot, pa vir ledo enn a lot. Sertin parmi zot pa fer lavant lor lavant lezot e vinn bann serviter Allah kom bann frer. Enn mizilman se le frer d'enn mizilman, li pa fer linzistis avek li, li pa les li tonbe e li pa denigre li. Taqwa se isi e li fer sign a so lestoma trwa fwa e so leker. Li sifi kom lemal. Li sifi kom lemal ki enn personn denigre so frer mizilman. Sak mizilman li sakre lor enn mizilman, so disan, so rises e so loner. Alor sa hadith la, alhamdulillah, nou finn koumans so explikasion lasemenn dernier, nou ti koz konsernan ki, setadir taqwa, bazan lor ayat Koran e hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer mansion, se so plas se leker. E answit nou ti koz konsernan enn leker ki malad, setadir li tante ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa se enn leker ki malad, e ki nou tou nou bizin fer zefor pou ki nou gagn enn leker ki li pir, enn leker ki li pir, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, se la ki nou finn arive, se konsernan enn leker ki pir e ki nou pou aprann ki vedir enn leker ki pir. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Ash-Shu'ara, verse 88 e 89, "يوم لا ينفع مال ولا بنون", zour ki rises e zanfan pa pou profit personn, "إلا من أتى الله بقلب سليم", exsepte selwi ki li vinn kot Allah avek enn leker ki sof, enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li, enn leker ki pir. Alor ki vedir enn leker ki sof? Setadir Allah subhanahu wa ta'ala finn sov sa leker la. Alor, Ibnul Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li dir, enn leker ki salim, ki li sof, se Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li kont sink kitsoz. Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li kont sink kitsoz. Alor, premie, se enn leker ki finn et sove depi shirk. Setadir se enn leker ki pena shirk ladan. Alor, pena dout, enn leker ki ena shirk ladan, setadir selwi ki pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, so leker se enn leker ki malad. E pa zis malad, me ki finn atake par pli gran malad ki ena. Parski pena pli gran malad lor later Allah subhanahu wa ta'ala ki shirk. Se samem pli gran malad ki ena lor later Allah subhanahu wa ta'ala e ki nou bizin, setadir pou ki nou gagn leker ki pou sov nou lezour di Qiyama, kot Allah subhanahu wa ta'ala, se nou bizin vinn enn mizilman ki nou realiz tawhid, setadir nou ador zis Allah, e nou res lwin de tou bann form de shirk. E sa se enn realite sa, bann ser ki dan iman, get bann dimoun ki fer shirk, zot leker pli atase avek sa bann ki zot finn pran kom asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki zot leker atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa, ena dimoun kan ou get li, li pli per bann kreatir parey kouma li, ki feb, oubien ki nou dir ki pli pa bon ki li, olie ki li per Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou, li fer nou vinn parmi bann ki nou realiz tawhid e li protez nou kont shirk. Deziem, li dir, se enn leker ki Allah finn sov li kont bid'a. Parski bid'a, se legarman ki amenn dimoun ver dife lanfer, e bid'a se bann inovasion ki bann dimoun finn azoute dan din, setadir bann aksion, bann parol, bann konsepsion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e ni bann sahaba ti ena, alor bann dimoun finn azout sa dan din. Alor, kisannla ki so leker se enn leker ki pir, enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li, se enn leker ki finn et sove depi bid'a. Setadir, se enn leker ki li kontan sunna, li lager pou sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kontan pou pratik sunna. E sa osi, bann dimoun ki zot finn avegle par bid'a, nou trouv ki zot pli vers ver bid'a ki sunna. Zot pa lager pou defann sunna kouma zot lager pou defann zot bida. Zot pa lager pou pratik sunna kouma zot lager pou pratik bann bida. Alor sa se konsekans de bann pese sa. E tou pese koumsa, ninport sannla ki li pou vers ver bann pese, li pou trouv ki so leker pou atase avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala li protez. Trwaziem, li dir, se dezir. Setadir enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li, se enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li kont bann dezir, setadir kont bann kiksoz ki haram. Kont bann kiksoz ki haram, e li enn leker ki li pe soumet a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki so leker vers bann kiksoz ki haram, alor kone ki se enn leker ki malad. Me selwi ki, e sa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Surah Ankabut, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bann ki fer zefor akoz nou, nou pou gid zot ver nou semin. Setadir, tou sa la, li vinn avek zefor sa bann ser ki ena iman. Parski nou tou nou bann insan, nou tou nou tante par bann pese. Me ena dimoun, alhamdulillah, pese, li pa inflianse par sa bann pese la, li pa tante par sa bann pese la. Kouma ena sertin dimoun ki li pa kapav reziste kont sa bann pese la. Li tante, li pa kapav. Me pou ki nou ariv sa nivo, ki nou pa tante par bann pese, par bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, se nou ena enn zefor pou fer, setadir nou ena pou reform sa leker la. Nou bizin ranforsi nou iman e nou taqwa, lerla ki nou pou ariv sa nivo la. Ki ena bann pese, par exanp, bann ser ki ena iman. Nou pran lexanp enn madam, indesant pe pase. Ena zom, li pa kapav reziste, li tante. Hein, li admire depi lao ziska anba avek tou so move lespri ki ena dan li. Sa se enn kalite dimoun. E enn lot, li, kan enn madam parey pase, kan li trouv sa, li gagn enn degou dan so leker. Setadir li gagn enn koler. Parski se enn dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Se de dimoun diferan sa, vreman di. Enn dimoun, li temwagn enn kiksoz haram, li kontan li, li tante par sa, li ena dezir pou sa, e enn lot, kan li pe trouv enn kiksoz ki haram, li pe gagn enn koler. Li pe gagn enn koler. Alor, se de kiksoz diferan. Koumsa mem enn zom ki, pou li enn plezir sa, kan so madam pe mal abiye, tou misie pe get so madam. Pli so madam mal abiye, li pli kontan. Enn leker malad. E enn lot li, si enn brin seve aparet depi so madam, oubien enn bout awra paret, sipa enn bout so lame mem, par enn ti neglizans, li an koler. Setadir, li pa kontan, sa inn arive, ki li ena sa drwa la, parski se lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, diferans ant sa de dimoun la. Alor, pou ki nou ariv sa nivo la, se, tousala, se nou leker. Fode nou leker, kouma nou dir, se, nou pe koz de mizilman mem la, nou pa pe koz kafir nou. Hein, enn mizilman, kouma nou dir, pou li enn plezir sa so madam pe mal abiye. Li kontan, li apresie sa, e enn lot, non. Se, li get sa avek enn degou, li an koler ki si so madam fer neglizans konsernan labiyman. Katriem, se linsousians. Se enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li kont linsousians. Ki vedir linsousians? Enn leker ki li pa pans Allah subhanahu wa ta'ala ditou. Ou imazinn nou, bann ser ki ena iman, Allah protez nou. Konbien dimoun ena lor sa later la? Nou pe koz konsernan bann ki finn amenn iman. Zour pe traverse, semenn pe traverse, li pa pe pans Allah subhanahu wa ta'ala ditou ki apel sa. Li pa fer namaz. Li kapav pe fer Jumma, e konbien Jumma osi pa fer. Sa osi enn Jumma, li pe rant dernie, li pe sot premie, koumadir li pe vinn rann Allah enn servis. Li pa pans Allah, pena azkar, pena namaz, pena Quran, pena nanye. Ki kalite lavi sa? Ki kalite lavi? Eski se sa, avek sa leker la ki nou pou zwenn Allah subhanahu wa ta'ala e ki Allah subhanahu wa ta'ala pou sov nou le zour di qiyama? Pena dout. Kisannla ki Allah subhanahu wa ta'ala pou sov li? Se selwi ki finn li viv dan zikrullah, selwi ki pans Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem enn leker, nou tou, kouma nou dir, nou ena bann tantasion, nou ena bann febles, bann neglizans. Nou fer enn pese, nou leker repros nou pou sa pese ki nou'nn fer. Sa se enn kalite mizilman. Enn lot mizilman, li, li fer pese, li pe fer TikTok, li. Pou li, li'nn realiz, enn gran bi, li inn extra kontan. Pou li, se enn fierte. Omwin li gagn onte. So leker repros li pou sa pese ki li finn fer la, non. Li pe fer piblisite avek so pese. Alor, eski se enn leker ki Allah inn sov li sa, oubien se enn leker ki malad? Katriem, li dir se enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li kont pasion. Setadir, li enn leker ki li pa swiv so dezir, me li swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li sinserman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard e li finn fer nou kone, li dir, "Ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu." Eski to pa trouv selwi ki finn pran kom ilah so dezir, setadir so dezir ki vinn so ilah, setadir li pe ador so dezir. Seki so dezir dir li, samem li pou fer. Pa koz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala avek. Parmi lalwa Allah, li pou pik enn soz. Parmi bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pik enn soz, seki dan so lavantaz, li pou fer, seki pa dan so lavantaz, li pa pou fer. Non, fode pa nou vinn koumsa. Nou bizin vinn enn mizilman ki nou soumet a tou lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa les nou dikte par nou dezir. E kan nou koz tou lalwa, tou lalwa, bann ser ki dan iman, fer atansion. Atansion ki nou osi nou pe vinn parmi bann ki nou pe swazir parmi bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, nou ena nou iman, nou Allah, nou fer namaz, nou pratik sunna, nou pa dan bid'a, me selman, an seki konsern nou relasion avek bann lezot, sa nou pa le sanze. Nou bann vilin manier ki nou ena, nou bann move karakter ki nou ena, nou pa oule sanze. Bann ribat ki nou fer, nou pa oule arete. Bann move ki ena dan nou, nou pa oule sanze. Kan nou pou sanze? Eski nou pou swiv nou dezir? Ena parfwa sertin bann frer oubien sertin bann ser, kan gagn konsey, non, be mwa, mo koumsa mem mwa. Pa de kestion, koumsa mem. Lalwa Allah sa, Allah inn anpes ou pou ki ou ena enn move manier, se ou bizin kapav konbat sa, ou fer zefor, pa dir non, mwa, mo koumsa mem mwa, non. Fer zefor, demann Allah subhanahu wa ta'ala, repros ou mem. E seki pli move ladan, ena dimoun pou so move karakter, li santi li fier pou sa. Li santi li fier pou so move karakter. Grav sa, mo kapav ena enn febles, mo ena enn move karakter, me omwin mo bizin santi mwa koupab ki mo pe fer enn pese, pa non pli mo zistifie sa, non, mwa, mo koumsa mem mwa. Non, enn move manier, se nou bizin kapav konbat sa move manier la, sa move karakter la. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou ki nou fer zefor, pou ki nou gagn sa kalite leker la. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou mor avek enn leker salim, afin ki zour qiyama, sa leker la, li profit nou. Answit, Sheikh li finn koz konsernan fri de taqwa. Li finn koz konsernan fri de taqwa. Avan ki li koz konsernan fri de taqwa, li finn osi koz konsernan, mo pa'nn amenn li la, li finn koz konsernan, e setadir an relasion kan li pe koz konsernan enn leker ki salim, dan lamem ki li finn amenn ayat Koran ki trouv dan Soura Hujurat, verse 13, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna akramakum indallahi atqakum." Selwi ki pli nob parmi zot opre Allah subhanahu wa ta'ala, se selwi ki ena pli boukou taqwa. Alor, se sa ki pou ed nou zour qiyama, bann frer e bann ser ki ena iman. Se nou taqwa. Kisannla ki pli nob opre Allah, se selwi ki ena pli boukou taqwa. Answit, li finn amenn parol de Ibn Rajab, rahimahullahu ta'ala, li dir ki nobles opre Allah, se konsernan taqwa. Kisannla ki ena pli stati opre Allah, selwi ki ena pli boukou taqwa. Li dir posib ki selwi ki bann dimoun pe ignor li, pe denigre li, akoz ki li feb, oubien akoz ki li pena otan rises dan dounia. Setadir, dan lasosiete, li enn dimoun ki li pena stati, li pa ris, dimoun pe mefie li, dimoun pe denigre li, me ki anverite, li ena enn pli gran lestim opre Allah subhanahu wa ta'ala. Ki selwi ki ena enn stati dan lasosiete, li ena boukou rises, e ki bann dimoun pe onor li. E sa nou konn tre bien, se enn realite sa. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e sa se enn rapel pou nou sa bann ser ki dan iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou get zot form, setadir zot bote, ni zot rises. Se pa sa ki pou ed nou zour qiyama. Okontrer, nou konn hadith, non? Kan nou pou mor, pou ena trwa kiksoz ki pou swiv nou. Nou rises, nou fami e nou aksion. De pou retourne, enn sel pou res avek nou. Nou rises pou retourne, nou fami pou retourne, se zis nou bann aksion ki pou res avek. Ninport ki kantite rises ki nou kapav ena, ninport ki kantite stati nou finn kapav ena dan lasosiete, tousala pa pou profit nou ditou lezour di Qiyama. Seki pou profit nou, bann ser ki dan iman, se nou taqwa. Nou sinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala e nou bann aksion ki nou finn fer sinserman pou Allah Rabbul Alamin e dapre sunna nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa ki pou profit. E se pou sa ki nou bizin prepar nou. Nou rises pa pou profit nou, nou larzan pa pou profit nou, nou travay pa pou profit nou, nou lakaz pa pou profit nou, nou loto pa pou profit nou, nou madam pa pou profit nou, nou zanfan pa pou profit nou, se zis nou e nou bann aksion. Alor, napa fer fakhar lor bann kiksoz ki nou posede lor sa dunya la. Napa fer fakhar, sipa mwa mo ena tel loto, mwa mo ena, mo pe res dan tel lakaz, mwa mo zanfan, li sesi, li sela, mwa mo travay tel plas, mwa mo gagn tan lapey, mwa mo ena tan milion. Tousala, bann ser ki dan iman, nou kone, nou deza kone, se zis enn rapel, tousala nou pou kit lamem, nou pou ale. Enn roupi osi pa pou met ansam avek nou dan nou kabar. E pena nou zanfan ki pou vinn avek nou. Gagn traka nou bann aksion. Gagn traka nou bann aksion. Ki nou pe fer pou nou, nou? Wi, nou responsabilite, nou ena nou responsabilite anver nou lakaz, anver nou misie, anver nou madam, anver nou bann zanfan. E ki nou pou et kestione konsernan sa. Se enn preparasion. Me ki sa pou profit mwa, bann frer e bann ser ki dan iman? Mo denigre lezot akoz mo travay. Mo denigre lezot akoz kantite larzan ki mo ena. Mo denigre lezot akoz mo zanfan. Sipa li ena tel travay, li ena tel degre, li kapav fer sa, li pa kapav, li pa fer sa. Tousala pa pou profit nou. Nou, nou aksion, ki nou pe fer, nou? Okontrer, si nou pe denigre lezot akoz seki nou, nou posede, anverite, nou pe fer pese. Nou pe gagn pese. E ena dimoun, kouma nou kone bann ser ki dan iman, nou, a okenn moman nou pa gagn drwa fer sa. Nou pa gagn drwa montre nou arogan. Nou pa gagn drwa koz manti. Me ena dimoun, vreman, e sa se fitna dunya sa. Dan sa sans la, lerla ou konpran li. Sinon ou pa konpran li. Ena dimoun ou pa demann li enn kiksoz, li koz avek ou. Alor la, li fer enn pese. Kone enn sitiasion, enn dimoun, li koz avek mwa, li pe koz enn koze. Finalman, kouma dir, dan sa sitiasion la, dan sa kontex la, mo'nn al dir enn kiksoz ki pa bizin. Nou dir, nou kapav konpran sa dimoun la, non? Me dimoun pa demann mwa, non, mo fer fakhar avek li. Li pa demann mwa ki mo travay, ki lapey mo gagne, ki sesi, ki sela. Li pa koz nanye ar mwa. Mo vini, mo koumans flate ar li. Mwa, mo ena tel zafer, mwa, mo ena tel mark loto, mwa, mo ena tel lakaz, mwa, mo zanfan, mwa, mo sesi, mwa, mo sela. Me vremem, se enn leker ki malad. E kouma nou kone, se pa sa ki pou profit nou lezour di Qiyama. Seki pou profit nou, bann ser ki ena iman, se sa leker la. E sa leker la, kouma Sheikh li finn amenn, kan nou koz qalbus salim, li finn osi amenn enn lot parol de Ibn al-Qayyim, se li dir se enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li kont shirk, e kouma nou aprann bida, lot bann zafer koumsa, e osi kont ghil, setadir rankinn, haqd, se rankinn, hasad, zalouzi, larogans, kontan dunya. Sa se enn leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov. E tousala se bann maladi, sa, kouma nou konn tre bien. Mo ena rankinn, laenn pou enn frer, oubien pou enn ser, kifer? Akoz ena plis ki mwa. Mo ena, mo zalou li. Kifer? Akoz ena tel kiksoz mo pena. Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor later pou sa, li? Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li. Okontrer, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, nou, kan nou temwagn sa, ki nou dir, mashallah, tabarakallah, nou pa met lizie lor la, nou pa met leker lor la, nou pa zalou. E si nou ena anvi, bann ser ki ena iman, demann selwi ki'nn donn li. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn li. E seki inn ekrir pou nou, personn pa kapav arase sa. Kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dekret pou nou, kiksoz kikenn kapav anpes nou gagn sa, e kiksoz ki pa'nn ekrir pou nou. Personn osi pa kapav donn nou sa. Sa se nou iman sa. Alor, bann ser ki dan iman, sa dunya la vreman se enn fitna. Sa dunya la vreman se enn fitna. Si nou pa fer noumem bann rapel, alor nou pou tom dan sa bann febles la. E sirtou, mo dir, kan nou konpran linportans ki ete, linportans tawhid, linportans sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linportans namaz. Alhamdulillah, nou pe ador zis Allah, nou pe pratik sunna, nou pa pe pratik bida, nou pa pe fer shirk. Nou pe fer namaz, alhamdulillah, sink fwa namaz. Me shaytan, eski li pou les nou koumsa mem? Eski li pou les sa leker la koumsa mem? Oubien li pou vinn rod sa leker la vizavi nou bann frer e nou bann ser? Rankinn, laenn, zalouzi. Lor la li pou vinn rod nou. Lor la li pou vinn rod nou. E li gagn. Li gagn nou lor la, li gagn boukou parmi nou lor la, Allah subhanahu wa ta'ala protez. Kan li kone ki nou konpran ki ete tawhid, gravite shirk, ki ete sunna, gravite bida, ki ete namaz, gravite pa fer namaz. Pa pe kapav gagn nou lor la. Me li pou vinn rod nou ki kote isi? Konsernan nou relasion avek bann lezot. Kouma nou pe viv avek, parfwa nou prop frer, nou prop ser. Zordi zour li koumsa, frer zalou frer, ser zalou frer, frer zalou ser, tousala ena. Kouma li ena sa, kouma li ena sa, par isi, par la, pe koz so koze partou, pe denigre li, pe rod montre ki mwa mo pli siperyer ki li, kifer? Akoz dunya. Konpetision akoz dunya. E kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, nou aprann hadith la, li dir, se pa lapovrete ki mo per pou zot, me mo per ki dunya ouver pou zot, parey kouma li'nn ouver pou bann ki avan zot. Zot rant an konpetision konsernan sa dunya, parey kouma bann ki avan zot inn rant an konpetision, e li detrir zot kouma li'nn detrir bann la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez, li protez zot. Answit, Sheikh li finn koz konsernan bann fri de iman, bann fri de taqwa plito. Sertin bann ayat Koran ki koz konsernan bann fri de taqwa, alor parmi bann ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah At-Talaq, verse 4, Allah dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Selwi ki ena taqwa pou Allah, e li pe touzour koz konsernan linportans taqwa, fri de taqwa. Li dir, selwi ki ena taqwa pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fasilit li dan so bann kiksoz. Setadir, kan nou ena taqwa, nou viv dan lobeisans Allah, nou res lwin depi dezobeisans Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou dan nou bann kiksoz ki nou ena pou fer. Parmi, se enn mwayin pou ki nou, pou ki nou bann pese et expie, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou nou bann pese, e osi pou ki nou gagn gran rekonpans. Pou nou gagn boukou rekonpans e gran rekonpans. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra." Selwi ki ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah expie so bann pese ki li finn fer, so bann erer ki li finn fer, e Allah subhanahu wa ta'ala ogmant so bann rekonpans, setadir donn li bann gran rekonpans. E parmi bann fri de taqwa ankor, se seki finn fer mansion dan Sourah Talaq mem, verse 2 e 3, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Selwi ki li ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala fer li gagn enn semin sorti, setadir Allah ed li dan so bann travay ki li ena pou fer, setadir taqwa, se nou pe gagn traka ki ete lobeisans Allah, e nou pe gagn traka dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, mo gagn propozision konsernan enn travay, enn biznes ki ena haram ladan, mo'nn kit li akoz Allah. Malgre ki ena lapey bon, ouswa biznes la ena boukou profi, me selman mo'nn kit li, kifer? Parski li pa bon. Islamikman li pa bon, ena kiksoz haram ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki ena taqwa pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li trouv enn semin sorti. Allah pou ed li. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." E Allah pou nouri li, pou donn li so rizk par bann mwayin ki limem li pa kapav imazine. Alor sa, bann ser ki dan iman, met sa ayat Koran la touletan par devan. E napa per pou pran desizion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Pou aksepte kiksoz akoz Allah e pou refiz kiksoz akoz Allah. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, selwi ki so sousi se axirat, Allah subhanahu wa ta'ala rasanble so bann zafer. Allah subhanahu wa ta'ala met larises devan li. E Allah subhanahu wa ta'ala rasanble so bann zafer. Kisannla sa? Selwi ki so sousi se axirat. Napa per, bann ser ki dan iman. Parfwa, kouma nou dir, nou kit enn kiksoz ki paret ena pli lavantaz pou nou ladan, me selman ena danze pou nou din ladan. Pa per pou kit li akoz Allah. Si nou pe kit li akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou ladan. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou ladan. Me si nou lobzektif finn vinn dunya, si nou problem finn vinn dunya, pou nou, nou problem se zis larzan. Nou problem se zis larzan. Zis sa dunya la. Dan ninport ki fason, pa zis kote larzan, ninport ki desizion ki nou ena pou pran. Nou pa pran kont lalwa Allah. Ki danze ena pou nou, pou nou din ladan? Alor, finalman, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki so sousi se dunya, Allah subhanahu wa ta'ala met lapovrete devan li e eparpiy so bann xair. Li pou res lager mem, li pou res fatige mem, pa pou gagn rahat. Alor, kit kiksoz akoz Allah. Tou kiksoz ki pa bon, bann ser ki dan iman, kit li akoz Allah. Fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver nou sime. Ninport ki kiksoz. Ninport ki lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki lalwa Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pran kont. Pa gagn traka. Par exanp, enn madam so labiyman. Li met enn zilbab, par exanp, dekore. E li aprann ki li pa gagn drwa met sa. Li gagn drwa met li devan so bann mahram. Li pa gagn drwa met sa andeor so lakaz pou atir latansion de bann zom ver li. Kit li akoz Allah. Lalwa Allah sa. Ena takwa pou Allah. Kit li akoz Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver nou sime. Pa gagn traka, pe, pou bann fami ki pou dir sesi, sela. Ninport ki kiksoz. Kite akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver nou sime. E, kouma nou dir, tou kiksoz sa. Pa zis kote travay, me anverite, ena boukou bann lexanp. Ena boukou bann lexanp. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou, bann ser ki dan iman, pou ki, setadir sakenn, depan so sitiasion, li kapav demann bann konsey, ki li pou fer, eski li bon sa, li pa bon sa. E mem enn lexanp konsernan lekol, mo zanfan pe gagn lekol mix, bon lekol. Mo ale, mo avoy li mem. Me mo kit li akoz Allah. Kit li akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver sime mo zanfan. Parski, mwa nou kone, enn fason pou avoy enn zanfan lekol, ouswa leson mix, ouswa leson pa ler namaz, pa pe gagn ler namaz. Ou kone ena leson koumans avan Maghrib, fini apre Maghrib. Ki nou pou fer, ki desizion nou pou pran pou sa zanfan la? Ki formasion nou pou donn sa zanfan la? Leson pli inportan ki namaz? Oubien namaz pli inportan ki leson? Kite akoz Allah, Allah pou ouver sime nou zanfan. Parski si nou pe anvi avoy nou zanfan enn bon lekol, pou li gagn bon rezilta, pou ki finalman demin ki li gagn? Li gagn so rizk, li gagn travay, li gagn bon lapey, non? Me Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe dir nou dan sa ayat Koran? Selwi ki ena takwa pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li trouv enn sime sorti so bann difikilte, Allah pou ed li, e Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li so rizk par bann mwayin ki li pa kapav imazine. Allah ki donn rizk. Ena dimoun, kouma nou kone, gro, gro sertifika, selman somer. Pa pe gagn travay, oubien travay ki pa dapre so sertifika, dapre so degre. Ena dimoun, sertifika li pena. CPE li pena. Me selman, li milioner azordi. Rizk, Allah ki done. Pa sertifika ki fer nou gagn rizk. Me nou, nou ena sa krwayans la, se nou lobeisans a Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver nou sime. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, enn rapel pou noumem, bann mama, bann papa. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li dir? "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha." Ordonn to fami pou fer namaz e persevere lor la. "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka." Allah dir, nou pa pe demann twa okenn rizk, nou ki donn twa rizk. Namaz. Eski nou pe gagn, kouma nou dir, pa zis namaz, se enn lexanp. Din nou bann zanfan. Eski nou pe gagn traka din nou bann zanfan? Eski pou nou bann zanfan, e kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Sertennman, zot rises e zot bann zanfan, se enn fitna pou zot sa. Nou ena bann desizion ki nou pou bizin pran, bann ser ki dan iman, ki li swa konsernan nou rises, konsernan nou travay, konsernan nou bann rises, nou reveni, e konsernan nou bann zanfan. Ki nou pou fer? Alor, gagn traka nou taqwa. Kite akoz Allah, aksepte akoz Allah. Seki bon, aksepte li akoz Allah. O Allah, mo pe fer sa akoz twa, o Allah. O Allah, mo pe refiz sa akoz twa, o Allah. Koz avek Allah. Plengne avek Allah, demann avek Allah. Allah ki done. Se pa kan nou pou bliye Allah, nou pou ignor Allah, nou pou fer koumadir lalwa Allah subhanahu wa ta'ala pa existe, lerla ki nou semin pou ouver, non. Allah ki donn rizk, Allah ki ouver le semin, kouma nou pe aprann. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion de nou din, Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou enn taqwa ki ferm, li ed nou pou ki nou ranforsi nou taqwa, nou ogmant nou iman. Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou tou nou bann pese ki nou finn fer, bann gran, bann ti pese, bann pese ki nou fer an piblik, an kasiet, bann pese ki nou kone nou finn fer, bann pese ki nou pa mem kone nou finn fer. O Allah, pardonn nou, pa kit okenn pese, exsepte ki to pardonn nou pou sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.